Yepyeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Çocuk Gözünden Oyuncaklar kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün de sizlerle birlikte slime videosundan karşınızdayım arkadaşlar. Bugün değişik bir markayla yapacağız. Rose Color diye. Şöyle hazır aldım bunu. Bu aslında sarı. Videodan nasıl görünüyor bilmiyorum kameradan. Bunu döktüğünüz zaman bir de boraks ekleyince oluyormuş. Evet. Bunu aldım. 3 liraya kırtasiyelerde bulabilirsiniz. Bir karıştırma kaşığı, bir de kap, bir de boraks su arkadaşlar. Buraya boraks su içilmez yazdım. Çünkü su şişesinde yani içebilirler diye düşündüm. Evet, şimdi başlayalım. İlk önce bunu bu arada kullandım. Yani azıcığına. Şimdi azıcık kullanacağım arkadaşlar. Neden? Çünkü bir dahakine de böyle daha çok içine başka bir şeyler ekleyip yapacağım için şimdilik az kullanacağım. Güzelce karıştırıyoruz. Şimdi çok azar boraks su ekliyoruz. 2 damla ekledim. Hemen kendini toplamaya başladı arkadaşlar. Tabii çok toplamasa da 2 damlacıktan bu kadar topladım. Bu arada arkadaşlar bu böyle kokulara çok fazla alerjisi olan, garip kokulara alerjisi olanlar lütfen bu marka şeyden almasın, tutkaldan. Renkli tutkaldan. Neden? Çünkü çok garip bir kokuya sahip. Bu arada kameradan değişik bir renk görünüyor ama şu an sarı, bildiğiniz sapsarı. Az daha boraks. Boraksı da yavaş yavaş ekleyeceğiz arkadaşlar. Şu an burası çok kötü kokuyor. Bu arada arkadaşlar arkadan kuşumun sesi gelirse çok özür dilerim. Evet arkadaşlar, zil çaldı. Bunun için özür dilerim. Ben de tam onu diyecektim. Zil çalabilir arkadaşlar. Oldu ama slime'ımız yapışıyor. Bakın. Kaşığa da yapışıyor zaten. Ele de yapışıyor. O yüzden boraks koyacağım. Yapışmaması için. İşte böyle borakslı su şişeleri bulamıyorsanız eğer benim gibi şeyde yapabilirsiniz. Böyle su şişelerinde. Mesela ben Teddy'ninkinde yaptım. Şöyle iyice içine yesin. Çok kötü kokuyor arkadaşlar. Eğer daha çok slime videoları istiyorsanız arkadaşlar yoruma da belirtmeyi unutmayın. Çok güzel oldu. Arkadaşlar sim eklemek istiyorum. Sim ekleyeceğim şimdi hatta. Ama siz isterseniz ekleme edebilirsiniz. Ben bunu arkadaşlar şey yapacağım. Sim bir ekleyeyim. Bakın ne yapacağım göreceksiniz. Simler de burada. Azıcık ekliyorum çünkü hemen bu simi topluyor, alıyor yani içine. Evet. Karıştırıyorum. Arkadan her tarafı sıçradı. Neyse. Arkadan kuşumun sesi gelirse tekrar söylüyorum. Özür dilerim.
Kapıyı açık çekiyorum çünkü kuş ötebilir. Yani bu olabilir. Tam benim istediğim gibi oldu arkadaşlar. Çok simsiz. Yani çok fazla simli değil ama simli. Tamam, şimdi elime alacağım. Suları akıyor gibime geldi arkadaşlar. Su dediğim yani boraks. Bu arada ayağımdan ses çıkıyor. Şu an çalışma masamın üstünde oturuyorum. Bu videoyu çekebilmek için. Böyle üstten çekeyim dedim ki daha güzel görünür. O yüzden böyle çekmek istedim sizlere arkadaşlar. Şimdi son bir şey yapıp videoyu kapatacağım. Evet. Gördüğünüz gibi bunların içine koydum kapsülleri. Çok garip ses çıkartıyor değil mi arkadaşlar? Bu arada arkadaşlar bozulan slime'lerinizi borakslı su ile tekrar düzeltebilirsiniz. Mesela bu bozulursa borakslı su ile tekrar düzelteceğim. Çok garip sesler çıkartıyor arkadaşlar. Neyse bugün